Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu realiza workshop kona-ba sosializasaun lista medikamentu esensiál, polítika nasionál medikamentu no produtu saúde no manuál farmakovijilánsia 2025. Diretora Jerál Servisu Ospitalár Terlinda Barros ba jornalista sira iha salaun ZL Vila, segunda-feira, loron 11 fulan Agostu tinan 2025. Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste organiza workshop ida-ne'e hodi fó hanoin no troka ideia ba malu ho profisionál saúde sira hodi hili desizaun sira, investimentu sira no alokasaun ba medikamentu hodi hatán mai iha rai-laran. Entaun, ita kaer ba regras sira ne'ebé mak iha dokumentu sira-ne'e. Ohin ne'e workshop ne'e sosializa ba Ministériu Saúde nia rasik, jerente sira, mós inklui ita-nia setór privadu sira. Sira mós tenke mai, sira mós tenke halo tuir dokumentu sira ne'ebé Ministériu Saúde prodús ona hamutuk ho parseirus dezenvolvimentu sira, iha ba asuntu ida-ne'e, Vivian Makas ho OMS, Organizasaun Saúde Mundiál. Sira mós prodús dokumentu sira. Ho apoiu tékniku, implementadór mak ita governu, Ministériu Saúde. Se un medisina tradisionál saúde, ita lansa tiha ona. Agora ita bolu ona ema sira mai ita sosializa. Ita hatene dokumentu mak ne'e, ou seja, ita limeno ema fó, tapi ita tenke hatene. Liuliu ba jerente sira tenke hatene, tenke koñese polítika sira liga ba asuntu sira ne'ebé mak sira trata, ne'e. Hanesan ha'u ospitalár, ha'u tenke hatene kona-ba polítika nasionál nian ba medikamentu, ha'u tenke hatene, ohin ha'u temi antimicrobial resistance, tanba wainhira ita-nia isin ita uza antibiótiku ne'e, wainhira ita la uza ho kuidadu, ita reziste, ita-nia isin reziste katak ita konsumu ai-moruk, kuandu nia la fó efeitu medikamentu ou efeitu terapéutiku ne'ebé mak ita hakarak, ida-ne'e maka. I agora ita deteta daudaun, servisu hala'o, laboratóriu sira deteta katak ita iha ona rezisténsia ba ai-moruk. Ne'e konsekuénsia normál, é um sintoma. Ita integra mós ba polítika globál, One Health, saúde ema, saúde animál, saúde ambiente, ne'e ita tenke haree hamutuk. Enkuantu Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentu, Delfim Ferreira, afirma, lista esensiál ba edisaun haat nian, Ministériu Saúde rejista item 426, ho jenérika anteriormente no medikamentu. Ai-moruk ne'ebé kategoria jenérika iha item 426, mak hanesan parasetamol, amoxicilina, xarope, no ai-moruk sira seluk tan. Tuir nia preparation ita iha 426 item. Hotu-hotu jenérika hanesan anteriormente. Timor-Leste adopta medikamentu esensiál ho ne'ebé mak kategoria jenérika. Entaun ita iha 426 item, ne'ebé mak ita iha ita-nia dokumentus ne'e. Hanesan amoxicilina 500 miligram, iha parasetamol 500 miligram, iha xarope, iha tablet. Ho sira seluk ne'ebé mak hanesan ita uza tinan-tinan anteriór. Iha tan item balu ne'ebé mak ita diskontinua ka ita delete husi ita-nia lista tanba rekomendasaun husi médiku sira katak presiza iha mudansa. Tanba haree ba iha ita-nia rekursu médiku sira komesa iha ona espesialidade barak. Entaun sira propoin atu elimina tiha medikamentus balu i tanba programa mós eziste katak la relevante ona ho tratamentu ba iha sira-nia programa. Por ezemplu, ba iha item ida captopril, oras ne'e ita sei la uza ona ba moras fuan nian. Ita uza enalapril. Ne'ebé mak Organizasaun Mundiál Saúde rekomenda tenke disponivel iha ita-nia fasilidade saúde, iha sentru saúde, to'o iha ospitál. No workshop loron ida-ne'e partisipa husi Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku iha No workshop loron ida-ne'e partisipa husi Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, no xefe departamentu sira iha HNGV, inklui profisionál saúde sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.